Lideransa Klubu Emanuel FC, Aleixo Monteiro, hato'o lia hirak ne'e ba GMN relasiona ho jogu kompetisaun Tasa Liga FFTL tinan 2025, ne'ebé inisiativa husi atuál Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos, realiza nu'udar meius importante ida hodi fó oportunidade ba klubu sira atu dezenvolve sira-nia talentu nu'udar futebolista, aleinde atu identifika mós jogadores sira ne'ebé mak iha prestasaun di'ak, nune'e ba futuru Federasaun Futeból Timor-Leste bele prepara ba partisipa iha jogu kompetisaun internasionál sira. Tuir Aleixo Monteiro katak jogu kompetisaun Tasa Liga FFTL tinan 2025 ne'ebé tinan ne'e organiza husi atuál Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste atu preenxe de'it jogu kompetisaun Liga LFTL ne'ebé paradu hela, no mós atu dezenvolve talentu futebolista sira. Oke, bem, Kopa ne'e, Taça da Liga ne'e ka normalmente federasaun halo, ne'e preenxe de'it ba liga ne'e para ne'e. Tanba ne'e maka ha'u-nia rekomendasaun ba prezidente federasaun, hanesan irmaun Nilton, nia kria ona Taça Liga ida-ne'e primeira faze. Ha'u hanoin katak ba oin, ninia mandatu tinan haat agora mai, nia bele halo Taça Liga ne'e preenxe ho liga, bele halo balansu, ha'u signifika katak futuru mai ita bele prodús ona jogadór ne'ebé maka bele selesaun nasionál ne'ebé mak di'ak. Tanba taça hotu, tama kedas liga, liga hotu, ita bele tama kedas iha Taça 12 Novembro, Taça 12 Novembro hotu, ita bele tama kedas Supertaça. Entaun signifika katak ita agora ne'e la iha inimigu ba malu ona, la iha rivalidade ba malu ona. Agora ne'e ita orgullu nasionál, hanesan prezidente federasaun, señór Nilton ko'alia, orgullu nasionál, orgullu nasionál ne'e ba ita timoroan hotu-hotu. La'ós señór Nilton mesak de'it, tanba ita apoiu nia, entaun orgullu nasionál mós la la'o. Mas ita hotu-hotu apoiu, ha'u hanoin katak orgullu nasionál ne'e sei prodús jogadór timoroan ne'ebé mak sei partisipa iha selesaun nasionál, bele lori Timor-Leste ba mundu sai morin di'ak. Ne'e primeira faze kala, primeira faze hanesan be inisiativa señór prezidente Federasaun Futeból, señór Nilton ninia. Ema hotu bele ko'alia mós nia inisia ona, inisia ne'e sei la para. Maibé ho ninia inisia ne'e, bele mós atrai ona jogadór, tantu internasionál, tantu sira bele fó ona esperiénsia uitoan ba ita-nia jogadór nasionál para bele oinsá sira bele, ba oin ita bele hadi'a liután liga, Taça Liga ne'e hanesan faze preparasaun ida de'it. Preenxe kritéria ida husi liga ne'e para ne'e. Entaun liga ne'e kuandu nia para, liga tama, liga tama 12 Novembro, Kopa 12 Novembro tama, tama ita Supertaça. Entaun nia hanesan inisiativa señór Nilton ne'e di'ak tebetebes, maibé ita hotu-hotu tenke apoiu. Ya, tantu klubu sira, asosiasaun sira, hadomi futeból de'it, treinadór sira, arbitrajen sira, komponente sira ne'e ita hamutuk. Ita bele halo balansu ona katak ita bele hadi'a ba futuru. Enkuantu jogu kompetisaun Taça Liga FFTL tinan 2025, Klubu Emanuel FC partisipa ho jogadores hamutuk na'in 20 resin, maioria husi jogadores lokál. David Gonçalves, GMN.